Praise the Lord. Aji toh ami khan phale bi pani bishi giri ase. Etu nimite bahar te bi olabole napare. Etu nimite ami reaction video ekta banai dia ase de. Moi ek saal jai ja laga video ekta ase. Aro etu video dikhia homoi te ami bishi ami mon te khushi paise, bhal lagise. Etu nimite apni khan bi ami laga channel para apni khan bi dikhai dia ase. Dikhi kena thakibo apni khan bishi jon para. Hoile bi ami bishi bacha khan laga preaching kura laga, gana kura laga ami reaction khan ani thaki. Kile bacha khan ke ami bishi bhal lage, especially maiki bacha khan. Maiki bacha khan dikhia homoi te, oh, ami laga bacha bi etia toh eman toh dangor hoi kena pabole thakia ase toh na koi kena etu bhabi kena bi bishi khushi pai maiki bacha khan ke bi. Maiki bacha khan ekla ke nohoi, mota bacha khan ke bi khushi pai. Hoile bi etia koa nishina ami laga first bacha toh maiki bacha thakishe, hoile bi 7 and half months te hi tai dunia para jai jaishe. Toh etia toh bishi etu khan saman toh dangor hoi kena pabole thakia ase toh na koi kena ketiaba toh bishi morom lage etu maiki bacha khan dikhia homoi te. Etu nimite aji bi etu video te ekta maiki bacha pickle bikai kena thakia, etu ke kunba ekta brother Inabo koi kena ase, tai laga YouTube channel laga nam, tai para modot kura. Aro etu maiki bacha laga smart hua dikhia time te, kotha para dikhia homoi te bishi bhal lagise, bishi khushi paise. Etu nimite ami etu video toh reaction kuri dia ase. Ekelog sai kena enjoy kuribo de. Guys, वो लोग बहुत बहुत फनी है, लेकिन बहुत अच्छा है। देखो ना गाइस, इतना खुश। Bye bye. Sabi. Ki bika ase tokan hoile, etu toh ki ki la ase? Murgi la ase. Murgi la chutney. Aro? Murgi mangso la. Guru la toh nai na, nai. Guru la khotom hoise? Nai, bika nai, aji toh na, guru toh na, nai nibo goise etu la. Kiman kiman ase? 200 ase. 200? Hoi. Aji ekta bi sell hoise na nai? Chol, bohi kena kotha ko makhan. Seven piece bikai. Seven piece. Seven piece. Hoi. To aji kiman kamaise ek din te? Etia 1050 bikaise. Iman. Aro tai to apni la friend na kun? Friend ase tai, tai to seven piece anise tai. One tin, 130. Tai to choto choto ase. Tai la bi ase saman. Hoi, hoile bika khotom korise tai to. Tabi kotha iman bar. Tai to na, ai kena direct khotom korise tai to. Oh, tu la direct khotom. Hoi. Apni duijon to friend? Hoi, hoi, friend ase. Aro best friend. Friend. Best friend. Aro apni duijon to nopore? School nopore. Moi to ki birthday ba chariche to school. Pore hole na, moi la ama baba ephale aise na. Moi ba, tai to khan kon bi nai to na, moi ekla khara hoi bohi leko, chawal khan bi khotom kore, nohoi to na. Baba bhai, ama bhai ni koi moi ki birthday na. Baba bhai, tai ekla ase ni ahi bol ki. Kot? Aro etu khan tu kun para banai? Pare. Ama. Ama para? Apnar naam ki ase? Vilika. Ha? Vilika. Vilika. Hoi. Oh, same ase? Hoi. Moi bi same ase to handshake ni sim kena. Ha. Aro tu to? Yinchola. Yinchola. Nice to meet you. Moi la naam to Inabo ase de. Inabo. Sutemi. Ha? Sutemi. Ha? Sutemi. Sutemi area. Moi tu KJ Professor. Beta, iman smart. Oh. Kune bohi kena kotha koa? Hoi to. Apni bi bohibi? Kile? Uncle bi kya kha jane? Hey, this is smart. To moi la baba se to kya kha. Sorry. Oh. Aro kiman deri para etu apni khan kam kuri ase? Moi jun to morning para ase moi to. Moi jun morning 8 na 9 te para ase, etia bi khotom kura nai. Oh, 8, 9 para? Hoi. Aro kiman deri hoise apni khan enka bikai thaka to? Kiman? Bishi deri hoise. Bishi deri hoise? Hoi. Aro apni khan 8 te para start kura to, etia bi seven piece bikai kena deri ase. Seven. 7 days. Nai, seven piece. Seven piece. Oh, nai, kiman din hoise? Poila para bika ase na ajikali bika ase? Moi aji ahiso na. Kali para start kurise moi. Oh. Date 16 de January na. Moi Aro ghor to kote? Ura Villa te ase. Ura Villa te? Aro bhai bhoni khan to? Ghor te ase. Bhoni, ama para bika hole bi na, moi la bhoni chutu ase na, tai, ama tai bahar te jai la, tai ke shanti na, na moi bikai. Oh, apni sabse dangor afo? Hoi. Aru tai bi tai la bhoni ekta ase na. Oh, apni bi bhoni ekta? Oh, duita ase. Kuntu? Oh. Tai la bhai ase. Tai didi la bacha bi ase na. Long pant dani ase. Sai sabo. Moi bi ekta loi dibo de. Sob chicken la ase koise na? Chicken. Kiman ase? 200 ase. Ekta de 200 ase. Aru apni khan, duita loi dibi. Kote kote thake? Ete thake na aru ute bi jai? Nai, sob te bikai moi khan to. Sob te bikai? Hoi. Etu side te ahibi to. Etu side te olop kiba dikhe, nohole to eman ekta andhara dikhe. Ekta lobo koisile, duita loi dibi. Kotha kobo olop. Aro bhat khaise na kha nai to? Moi jun to kha nai. Uku kha nai bhat tu? Kha nai. Moi jun to morning pai ase na. Bhat na bana dan bhat khai de moi jun to. Aro already 4 baji jaise, bhat kha nai morning la bi. 4 baji hoise. Oh, tai bi ase. Time bi najane na hoise. Time to moi jun to sa nai. Phone to ase. Phone to ase, sa nai. Ama la ase. To kiba kibi koi dibo mon jai camera te. Hi, hello, koina. Sorom lagi ase. Ha? Sorom kha ase? Aru apni kile sorom kha ase? Sorom khabole eku kam nai. Apni khan na eneka eman dukh kurina kam kuri kena kuri thaka toh bishi khushi paise de. Eneka dukh kuribo lage. Aru apni toh kiman saal hoise? 10. 10 years. Aru apni toh? 9 years. Apni dangor na toh na? So guys, वो लोग इतना मेहनत कर रहे हैं, इसलिए हम भी आज तुम लोग को सरप्राइज देगा। Bishi khushi ase de, bacha khan ena dikha time te. Moi bi na, to ekta loi dibo de, ekta dibi. Maika na, direct inga maika ase na nai? Moi maika dhora. Maika dhora. Maika dhora nai? Duita loi dibi na, parile. Duita loi lebi na, parile to. Moi ekta hi loi dibo. Ekta lobo na. Aru tuijon to kinika, tuijon la sob bika khotom hoise? Nai, etu phulta anishe, hoile bi same, etu na six, 17 piece anishe na. Hoile bi khotom kuri ase, khotom, khotom kuri ase. To moi bi ekta loi dibo, hoile bi. Tuijon ete osor te bohi do, moi ekta kiba kobole ase. Eneka. Na, apni duijon bi alag manu bacha khan thakile toh eman khili thakibo, eneka dukh kam khan kun bi nukuri na koa. Hoile apni duijon eneka kurina etu poisa khan toh ghor te family te di dia na? Hoi. Family te de na? Hoi, ama ke dia, moi jun toh tai bi tai la didi ke de na. Aru moi bi moi la ama ke de. Oh, thik ase, to eneka hoise koile toh aji moi ekta lobo, hoile bi moi na apni duijon ke moi kiba dibo de. Lobo mon na, lobo mon nai? Lobole mon na? Ta apni duijon bi suku bon kuri, moi kiba dibo, suku bon kuri. Aru hat age te rakhi. Ekta ekta hat age, cheating nokuribi de, hoi. De. Nokhulibi de. De, apni duijon bi suku khuli, etu duijon gani ase, moi ekta loi kena. Khushi na, khushi nai? Khushi ase. Apni khan eman dukh kam kuri ase na. Etu karne moi help kuribo koina, hoile bi moi ekta hi lobo de moi de. Aru apni khan alag sell kurina, apni khan bi enika dukh kuri thakibi, bhal para na. Aru ama khan ke bi khushi para rakhibi. Takhan bi eman dukh kurina sai na. Apni khan bi eman chutu hoile bi sabi, eman dangor kam sob manu toh nokuribo etu toh na. Hoile bi apni khan enika sorom nakhai kena kuri thaka toh ami bi bishi khushi paise. Enika dukh kuri thakibi. Aru kunba manu khan etu video sa manu khan ke apni kiba kibi kobo mon ase na nai? Ete moikhan ke dikhile mangso lui dibi de koina. Ke ene kunba manu khan toh dikhibo toh, aru apni khan ke dikhi na, "Oh, etu khan ase toh," koina lui dibo pare toh na. Etu karne kiba kibi koi dibi toh. Apni khan bi next time moikhan ke dikhile mangso lui dibi de koina. Na? Koi dibi. Moi bi log paile loi dibo de, baby. शर्म का है? Guys, आप लोग कभी भी उन लोग मिलने से तो उन लोग को please help them. Mangso loi dibi apni khan bi na. Eman jun log pai, modot kuri dibi. Hoi. Koa nishina takhan bi eman dukh kuri kuri kena kam kuri ase. To loi dibi, takhan ke help kuri dibi. Moi ekta photo khichi dibo de, cute pa thakibi de. Apni duijon toh sundor ase na? Koila ase. Koila. Koila ase. Koila ase. Eman sundor ase re, ki koila? Eku koila nai. Ready? One, two, Shit. Khiji dise to. Iman sundor olaise. Nai, koila ase moi la dress to. Sob ase, etu bi poka ase de, uncle. Apni duijon koila ase niki? Oi, kun para koise apni duijon koila ase? Tila mask nishina koila ase to. Mera mask jaisa koila ase koise. Na? Oh, etia na mask nishina koila. Etu to kala ase, kala. Etu to apni duijon to pa dam di to boga paise hoile bi sun te gorom te berai thaka para ase to, kam kora karne ase to. Dukan piche te. Ukhai te ase hoile, ama khan bahar te berai berai tam na, phone te ase na. Tai to face sob te khamchi bishi ulai kena ase, tai bi, tai la didi moi bi ase. Hat te sai. Manu na le to moi ingai ingai kuri thake. Ingai kuri thake moi, ingai ingai kuri thake. Chalo to, thik ase to. Inga hoise koile to. Bye bye guys, koi diyo moikhan. Bye bye guys. Like, share and subscribe kuri dibo. Like, share and subscribe kuri kena ase dei already. Like, share and gamcha niki? Like bi kuri dise. Like, share and subscribe koi diyo. Nak singan wala wala hoise. Chalo to. Iman khushi. Bye bye guys. Iman smart. See you guys in the next vlog. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. See you next time. See you next time. Bye. Bishi smart ekta ase. Aro bishi khushi paise brother Inabo. Chutu hoile bi ekta mission kam kura dikha homoi te bishi thanks di ase. Isor para bi apni ke bishi bless kuri dibi. Aro video sai kena aise ami tai laga YouTube channel khuli di kena aro ek duita tinta videos tinta bi bunji na nabunji. Etu para iman subscriber toh ani dise, iman joldi grow kuribole dise. Aro tai ke apni laga through YouTube channel para iman bishi jun para janibole dise, bishi jun para morom kuribole dise, aro bishi jun laga support tai ke pabole para toh through apni laga modot para ase. Etu nimite brother Inabo, apni ke bi bishi thanks dia. Etu janai dia ase. Bishi apni khan laga video sai kena bishi mon te khushi paise ami. Etu nimite ami aji react kura laga toh etu ase. Etu nishina continue modot kuri kena tai laga life toh bishi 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 eneka age te lui jabole pari ase koile apni nimite bi tai nimite bi ekdom life testimony, dangor testimony ekta hobole ase. Etu nimite hodai nurukhi kena tai laga opor te, tai laga family laga opor te support kuri na thakibi. Aro dusra manu khan bi dikhi kena thaki ase koile, etu chutu bacha toh eman smart ase. Ekta Isor para bless kura bacha ekta ase koi kena ami khan dikhi bole pari ase, jani bole pari ase. Etu nimite apni khan osor osor te thakia khan itya laga nishina chutney bikai kena bera homoi te bi modot kuri dibi. Aro kunba apni laga mon te Isor para kotha kurise koile tai laga education khan nimite bi para khan modot kuri dibi de koi kena ami laga side para bi etu request kuri ase. Bishi ami etu video sai kena chuku pani bi giri ase, khushi bi bishi paise, aro itya laga baby duijon laga kotha huni kena hasa bi bishi asise. Etu nimite bishi interesting video ekta hua nimite ami reaction kura ase. Biswas ase, etu sai kena apni khan sob para bi blessing hoise koi kena. Ahibi aro ami khan next laga video te log pabo.